Велї гражданє древо купую през лєто же би воно мало досц часу висушице и достац векшу калорийну вредносц. Скорей купую и пре вигоднєйшу цену. Прешли рок було помнуце за велїх котри огриву купели познєйше и преходзели вельо драгше, бо мушели купиц древо и по 7-8 тисячи динари. Тарговци наводза же у тим периодзе рока найбаржей предаваю букву, дуб и баґрен. И вони совитую же би ше огрива обезпечела на час, бо обчекую же и того року цена древа будзе висша як 6000 динари по кубику. Кед патриме у одношеню на прешли роки, можеме обачиц же цена древа за зогриванє очиглядно рошнє. Прешлого лєта у нас цена була 6000 по кубику древа, а у сезони зогриваня найвисша цена була коло 6500 динари по метеру. Того року ше цена звекшала за 300 динари. У древарньох цена древа ше хвильково руша од 6300 по 6500 динари, док углє драгше и менєй ше предава. Його цена од 9500 по 14 500 динари по тони. У цеку сезони зогриваня єдно ґаздовство за зогриванє потроши коло 10 кубни метери древа, а кед древо на час обезпечи, будзе го коштац коло 60 000 динари. Пред саму сезону зогриваня будзе вельо драгше, та кед ше го нє обезпечи на час, будзе требац плациц и до 20 000 динари вецей.